Moni mawa bwino lero pa 23 July chaka cha 2026 ine Nesta the Black Teacher kupezani ndithu kuchokera kuno ku Blantyre Malawi tabweranso ndi ma updates nkhani ya nkhondo ku Middle East. Mazulo mu update yake inanena kuti President Donald Trump wa dziko la America wachenjeza kapena kuti kuopseza dziko la Iran kunena kuti ngati lipitirize kuphulitsa sitima zodutsa pa Strait of Hormuz ndiye kuti America iyamba kuphulitsa mabridge komanso malo opangira magetsi dziko la Iran. Nje lero mauno nkhani ndionena kuti usiku wangokhawo asilikali a dziko la America anapitanso kukaponya mabomba dziko la Iran. Lidu likhala tsiku lachinamba 12 apa asilikali amene akumapita usiku ndi usiku kukaponya mabomba dziko la Iran. Mabombadziwo aponyedwa m'madera akumwera kumene kuli kufupi ndi Strait of Hormuz komanso anapitanso ku boda ya dziko la Iran ndi dziko la Iraq. Kuboda kumeneku malipoti akuti mabomba amenewa anapha anthu awiri ogwira ntchito ndithu paboda pamenepa komanso anthu ena pafupi 11 avulala. Kulidu mavidiyo komanso zithunzi zimene zachokera ku boda kumeneko. Tikumbukire kuti silikali wina wa America yemwe anaphedwa ali ku dera la Iraki kumene kuli base ya dziko la America. Kumbali ya Irani nayonso usiku wathawu yaphulitsa ndithu sitima zodutsa ku Strait of Hormuz. Padakali pano pali thankala ndithu yayikulu imene yayaka moto ili ku Strait of Hormuz. Sitikudziwa kuti thankala imeneyi ndi ya dziko liti. Komano chiopsezo pa nyanja chilino mbali ziwiri. Tinakamba mu update ya dzulo kunena kuti gulu lija la Mahouthis ku Yemen nalonso lakatseka ku Red Sea kunena kuti sitima zochokera ku Saudi Arabia zisadutse ku Red Sea ndipo adziphulitsa. Yemen ili kufupi ndi Saudi Arabia ndipo tikukamba pano kuli sitima ziwiri zonyamula mafuta ochuluka kwambiri za dziko la China zimene zikulunjika ku Red Sea kuchokera ku Saudi Arabia. Modi anthu ali chelu kudikira kuti aone kuti sitima zimenezi zikwanitsa kudutsa bwinobwino kulunjika ku China kapena Mahouthis wa azichita chiwembu. Zimene akupanga Mahouthis ku Red Sea komanso Irani ku Strait of Hormuz zapangitsa kuti mitengo ya mafuta ikwerenso pa dziko lonse. Kumbali ya Irani dzulo tinanena ndithu kuti Irani yapeza njira zimene ikukwanitsira kuponya ma missiles ochepa komanso ma drone ochepa koma ma drone wa akukwanitsa kukhala effective kuononga malo a America. Mabesi ya America padakali pano mabesi pafupi 15 amene amakhala ndi asilikali a America ku Middle East aonongedwa kwambiri ndipo equipment kapena kuti zipangizo zambiri zaonongedwa kumeneko. Maripotiso akunena kuti America yathawitsa pafupifupi 90% ya asilikali yake kuchoka m'mabesi ndipo asilikali amenewa akukhala m'mizinda m'mahotela osiyanasiyana ku Middle East kumeneko. Nayonso America sikuti yangokhala iyayi ndiye tinakamba za Irani kupeza njira yotumiza ma missiles amene akukhala effective. America so nayo yapeza njira yolimbana ndi ma drone mochipa. Tidziwe kuti nkhondo imeneyi yapanga cost America ndalama zambiri chifukwa china ndichonena kuti Irani imagwiritsa ntchito ma drone tochipa ndithu kumati ulutsa kumapita kumakaphulitsa malo. Imatha kuponya ma drone ochuluka kupita kukaphulitsa malo. And America kuti izipange defend kuma drone amenewa imayenera kugwiritsa ntchito ma missiles and amene ali odula kwambiri. Komanso imatha kugwiritsa ntchito ndithu ma machine gun mifuti yoombera ma drone koma mifuti imeneyinso ndi odula kwambiri. Ndiye zimene zimakhala ndithu kuti zimachedwa pa chizungu kuti asymmetrical war kutanthauza kuti ena akugwiritsa ntchito ndalama zochepa kumalimbana ndi inu mugwiritsa ntchito ndalama zambirimbiri kuti sizikufanana yayi ngakhale inuyo mukuwina mutha kukhala kuti mukuluza ndalama. Ndi America yapeza njira ina yopanga drone inayonso yochipa komano yoononga kwambiri. Drone imeneyi ikumachedwa kuti microwave drone. Ndika drone kakang'ono ndithu kamene kakumakhala ndi mphamvu za microwave zimene timatentesera chakudya ku kitchen zija ndithu zikumapita ndikuuluka ndiye zikakumana ndi ma drone ena aja iyi yokhala ndi microwave energy imeneyi ikumawocha ma electronics ama drone ena aja ndi ma drone ena aja akumapangidwa disable ndikugwa. Hii ndi njira yomwe ili very effective ndipo kampani ina ku America yopanga zida za nkhondo ndi imene yabwera ndi drone imeneyi. Timalize ma updates amenewa ndi nkhani yochokera ku America nso kunena kuti dzulo President Donald Trump ndi nduna zake komanso atsogoleri a dziko la America ankhondo anapita kukalandira matupi a asilikali 4 amene aphedwa ku Middle East. Zimene zili pa chizungu ku America ko amadzitchula kuti dignified transfer kutanthauza kuti kulandira matupi a asilikali amene aphedwa mwaulemu. The president amafika ndithu ku base military base kumene kumafika ndege yonyamula mabokosi a anthu amenewa ndipo amakhala ndithu atavindikiridwa ndi mbendera ya dziko la America kumene kuso kumakhala achibale kapena makolo a anthu amenewa kudzalandira matupiwa.
maupdate athu mauno atere pamenepa ndine Nesta the Black Teacher. Inutu dzukani tsiku labwino.